حي على الفلاح. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد، يا إخوة الكرام والعقيدة. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, лакхара волчу Дала шен беркате хаза къинхетам бойла вайх. Таханлера хьехам хир бу, иншааллахӀ таӀала, ахӀлул фирдавс, оцу ялсаманин охӀланаш дуьйцуш. АлхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин, оцу Далла хастам бу-кх Ӏаламаш кхобуш волчу, хӀара Ӏалам кхоьллина волчу, ша цхьаъ Халикъ волуш, ша цхьаъ воцург дерриг а хӀума махлукъ ша кхоьллина дина волчу, ша долу хӀума ша цхьаъ воцург хӀаллакдийр долуш волу, «Куллу ман Ӏалайхьа фан», цу тӀехь мел дерг хӀаллакьхила дӀадер ду, шен нуьре юьхь йоцург аьлла, ша цхьаъ воцург Дала вуьсур а воцуш, ша долу фана а дина дӀадоккхур долуш волу берриг ницкъ шена болуш волчу Далла, алхьамдулиллахӀ, хастам бу-кх цунна. Юха, алхьамдулиллахӀ, оцу Далла хастам бу вай бусалбанаш кхоьллинчу Далла. АллахӀ Дала вай дегнаш чохь нур делла, бусалбанаш ду аьлла цӀераш техкина вайна. Иза дерриге а АллахӀ Дала вайна делла неӀмат ду. Дала и неӀмат ца деллачунна, лераме бусалба нах, и неӀмат дац шуна. «Фаман лам яжӀал лахӀу нуран, фама лахӀу мин нур». АллахӀ Дала ша и нур ца деллачунна и нур дац шуна. «Ва ман юдлилиллахӀу фалан таджида лахӀу валиян муршида». АллахӀ Дала боху шуна, ша тилийнарг и нисвеш да карор ма вац шуна. Ша тилийнарг и нисвеш да карор вац шуна. АллахӀ Дала тилийнарг нисво а да вац, Цо нисвинарг тило а да вац. АлхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин, Далла хастам бу вай бусалбанаш кхоьллинчу. Цул тӀаьхьа ас тешалла до: «Ла илахӀа иллаллахӀу валиййус-салихьин». АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца, дика деш болчу нахана тӀехӀоьттина и хиларца. Юха ас тешалла до, суна дукха везаш волу, вайн дукха веза сийлахь Мухьаммад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, бакъонан нийса дин кхайкхо вайна юкъа ваийтина хилла. АллахӀ Дала шен хьокъехь ала а аьлла: «Я Мухьаммад, и дерриг адамаш некъаш чу доьлчахьа, уьш баьхкачахь шега, цара шега неӀарш хьаеллар дехчахьа, я Мухьаммад, ша царна шен къинхетаме неӀарш йоьллур ма яц, хьуна тӀаьхьа а хӀиттина уьш бахкалц», аьлла волу Мухьаммад бакъ элча хиларца тешалла до-кх ас. Ашхаду анна Мухьаммадан расулуллахӀ. АллахӀ Дала Шен неӀмате хир йолу ялсаманеш лойла вайна, оцу лекха хир волчу Дала жоьжахатех лардойла вай. Оцу АллахӀ Дала Шен неӀмате ялсаманеш кхоьллинчу хенахь, оцу ялсаманеш чохь дитташ Дала стоьмаш, Дала хиш далийтина, Дала гӀаланаш ялсамани чохь кхоьллинчу хенахь, АллахӀ Дала цу чохь мел долу неӀматаш кхоьллинчу хенахь, «فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر». Цхьанне бӀаьргана гина а доцуш, цхьанне лергана хезна а доцуш, цхьанне дог долчу хӀуманна дагатесна а доцуш долу неӀматаш ша кечдинчу хенахь Дала оцу ялсаманаш чохь, Дала и ялсаманаш йистхилийтина шен пурбанца: «تكلمي», йистхила хьайна. Ялсамано дуьххьара хӀун аьлла хаьий шуна, лераме бусулба нах? «قد أفلح المؤمنون». «قد أفلح المؤمنون». Ма декъала хилла-кх, я Рабби, бусулба нах. Ма декъала хилла-кх, я Рабби, бусулба нах. قد أفلح المؤمنون. Бусулба нах ма декъала хилла-кх, аьлла-кх ялсамано. АллахӀ Дала Суратул Муъминун тӀехь хьадалийна-кх: بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. والذين هم عن اللغو معرضون. والذين هم للزكاة فاعلون. والذين هم لفروجهم حافظون. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس، الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. АллахӀ Дала Шен беркате нуьре хилла долу Къуръан чохь боху: قد أفلح المؤمنون. Ма декъала хилла-кх бусулба нах. الذين هم في صلاتهم خاشعون. Уьш бу-кх уьш шайн ламазашкахь Делах кхоьруш дӀахуьттуш берш. Дала хӀара декъала хилла болу бусулба нехан сифаташ куьчдалийна-кх. Уьш бу-кх уьш шайн ламазашкахь оцу АллахӀ Делах кхоьруш берш. АллахӀ Делах ламаз тӀехь кхерар хӀун ду хаьий шуна, лераме бусулба нах? Ӏурва бин Зубайр, Зубайр кӀант Ӏурва, Дела реза хила цунна, табиӀинашах хилла вуй, асхьабаш дагабоуш, Зубайр бин Ӏаввам кӀант ву иза, Дела реза хила цунна. Оцу Ӏурва бин Зубайрина голах цхьа цамгар кхетта, гола лазаелла цамгар хиллера цунна. Иза лоьраш тӀе ваханчу хенахь лоьраш цуьнга аьллера: «Я Ӏурва, хӀокху хьан цамгарна тхуна дан дарба дац, и гола хьан дӀаяккхарций бай, хьан куьг дӀадаккха дезаш ду шаьш». И лоьраш цуьнан гондахь бевллера, вахош йолу хӀуманаш санна цуьнга сатоха далийта даьӀахк чуьра яккха шайна. Оцу меттехь оцу Ӏурвас аьлларг хаьий шуна, лераме бусулба нах? Шена корта бахош долу хӀума улле ма далаш. ВаллахӀил-Ӏазим, ша Делах дуй ма бу шуна, ша хьашт ма вац оцу хӀуманашка. Ша АллахӀан ламаз дан дӀахӀуттур ву шуна, шен фарз ламаз. И ду шуна хушуъ, и ду-кх Делах кхерар. Ша ламазе дӀахӀуттур ву шуна. Ша ламазе дӀахӀоьттина, ша эттхьаг хьалхара эттхьаг доьшучу хенахь, шен гола дӀаяккхалаш, эццахь шена хаалур дац шуна иза. Ша шен ламазан чу ваьллачу хенахь дуьххьара ташаххуд эттхьаган чу ваьлчи, АллахӀ Дела воцург шена гуш хӀума а дац шуна. АллахӀ Далла тӀехь бай шен дуьненца ойла хила а ца хуьлу шуна, хӀара дегӀ шен доцуш санна хуьлу шуна ша. Оцу хьоле дӀаяккхалаш шен гола. Хьовсийша цуьнан хушуъ, цуьнан Делах кхерар, цуьнан ойла. Ӏурва бин Зубайр, Дела реза хила цунна, ламазан дӀахӀоьттира. Цо ламаз дира, цуьнан ши ракаӀат дӀадаьхна, эттхьаг доьшуш волуш цо шен куьг дӀакховдийна хиллера. И куьг дӀакховдийначу хенахь, оцу лоьраша цуьнан куьг дӀадаьккхинера. Ӏурва бин Зубайр, Дела реза хила цунна, шен ламаз ша дерзийна ваьллачу хенахь: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ! Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ!» Шен ламазах ша салам делла ма ваьлла, хьа а хьаьжна элира цо: «Шайн болх чекхбаьккхиний аша? Шайн болх чекхбаьккхиний аша?» Хьовсийша иймано деш дерг. Хьовсийша иймано динарг Ӏурва бин Зубайр. АллахӀан сужуд дан хӀоьттинчу хенахь, цуьнан дегӀа тӀера меженна, АллахӀ Дала хӀума ца хаадалийтар. И ду-кх и хушуӀ, Делах кхерарца ламаз тӀехь. Цул тӀаьхьа и Ӏурва бин Зубайр куьйгах оьхуш тӀиш долуш цуьнан куьг дӀадихкина, шен хӀусаме чувалийра, шен хӀусаме чувеанчу хенахь шен доьзалшка мохь туьйхира, цуьнан мохь тоьхначохь цхьа хезаш вацара. Цуьнан лулахоша элира цуьнга: «Я Ӏурва! Стенгахь ву шен кӀант?» аьлла цо мохь тоьхчи, «Я Ӏурва, хьо ламазе ваханчу хенахь, ловзуш тхов тӀе хьала а ваьлла, чукхета велла-кх хьан кӀант». ДӀадаьккхина куьг, охьайохуш долу цӀий, доьхна долу дог, велла волу кӀант, Ӏурва бин Зубайра хӀун аьлла тӀаккха? И вацара шуна шен тӀера хӀумаш этӀош. И вацара шуна ва шена хилларг бохуш мохь хьоькхуш. И вара АллахӀ Делан кхерарна реза. Цо аьлларг хаьий шуна, лераме бусулба нах? АлхьамдулиллахӀ! АлхьамдулиллахӀ! Далла бу хастам. Я Рабби! ХӀай шен Дела, къилбе хьавирзина куьг айбина доӀа дира-кх цо. Я Рабби, хӀай шен Дела! Шиъ кӀант веллера ахь шена. Цу шиннах цхьаъ валийти ахь, цхьаъ дийрвийти ахь. Хастам бу-кх хьуна айхьа вала а велла дӀаэцначунна. Юха а хастам бу-кх хьуна ахь бухавитинчунна. Я Рабби, хӀай шен Дела! Шиъ куьг деллера-кх ахь шена. Цхьа куьг дӀаийци-кх ахь шегара. Ахь дӀаэцна долчу куьйган хастам бу хьуна, ахь бухадитинчунна хастам бу хьуна. Охьайохуш долу цӀий сецнера. Охьайохуш долу цӀий сецнера. АллахӀ Дала: «Инна авлияа АллахӀ», баккъалла а Делан гергара нах, царна кхерам бац цхьанне меттехь. АллахӀ Далла Ӏибадат деш йолу меженаш Дала ларъеш ю. Цхьана дийнахь Ахьмад Абул-Хьасан, Дела реза хила цунна, жайнашкахь Ахьмад Баннан аьлла вуьйцуш ву иза. И Ахьмад Баннан хиллера бакъдерг дуьйцуш болчу Ӏеламчу нахах, Дела реза хилийла цунна. Бакъдерг дуьйцуш болчу Ӏеламчу нахах хиллера Ахьмад Баннан. Харцдерг дуьйцуш болу Ӏелам нах баьрчу дуьне дохар билгало йолу дела. Хьукумат ислам дин дохар билгалонаш дуьххьара Ӏелам нехан дегнаш чу мунафикъалла йолар ду. И хиллера баккъалла бакъдерг дуьйцуш волу Ӏелам стаг. Шен заман волчу паччахьна тӀе и ваханера. И паччахь волчохь даарш, маларш охьа а дехкина, Дала хьарам дина маларчу уьш бохкучу хенахь, Ахьмад Баннана элира оцу паччахье: «ИттакъиллахӀ, Делах кхера!» И ца хиллера цунна къежаш, и ца хиллера и дуьненан паччахь ву бохуш цунна воьлуш, и ца хиллера и дуьненан мулк ю цуьнгахь бохуша, харцонан некъа тӀехь и хестош, и хиллера бакъдерг цуьнга дӀаолуш: «ИттакъиллахӀ, Делах кхера!» ОьгӀаз вахана паччахьо элира цуьнга: «Я Ахьмад, хьо мила ву шена хьехарш дан? Хьуна ша мила ву мукъа хаьий?» Куралла йира паччахьо. Цо хьабалийра адамаш шен дойуш болу нах. ДӀалаца и Ахьмад, набахти чу таса и лоьмаш долчу, ваийта и цаьрга. Цара кхоьссинера и набахти чу. И ца кхоьссинера нахана юккъе. И кхоьссинера экхарошна юккъе. Адамаш даьрна кечделла маца динчу лоьман чу. И лом долчу набахти чу а кхоьссина догӀа дӀа а тӀевхана, шолгӀачу дийнахьа оцу паччахьо вахийтинера, оцу набахтина тӀехӀоттийнарг хьажа гӀо цунна хьоле. И догӀа дӀа а даьккхина цу чу хьаьжначу хенахь, Ахьмад Баннан цуьнан вайнера сужуд дина Далла Ӏуьллуш. АллахӀан сужуд дина ламаз тӀехь, цуьнан уллехь цунна лом гинера, и санна сужуд дина ду те хӀара аьлла лаьтташ. АллахӀ хьехош сужудехь лаьтташ Ахьмад Баннан вара, масаллина, кхоалгӀа де долуш долу лом Ахьмад Баннан уллехь лаьтташ дара. И ларвеш дерг хилла. Ахьмад Баннан ларвеш долу лом хилла лаьтташ дара иза. Цунах тамаш бина паччахь волчу веара и стаг, цо элира: «И Ахьмад Банан шена карийна сужудехь, и лом-м и лардеш ву моьттуш ву ша». И лом дац, и ваъ дагахь. И ларвеш ду и лом. АллахӀ Дала ларво шен дин лардеш дерг. АллахӀ Дала ларво шена сужуд деш верг. АллахӀ Дала ларво шен дуьхьа дог детталуш верг. Ла илаха иллаллахӀ бохуш верг. Ла илаха иллаллахӀ даг чу дӀаяздинарг АллахӀ Дала ларвеш ву. АллахӀ ницкъ чӀогӀа бу. ХӀора тулгӀенаш АллахӀан Аллаху акбар бохуш, Делан цӀарца лелаш ю шуна. Лаьтта бухахь зиндакаш АллахӀе кхойкхуш ду шуна. ТӀемашца лела олхазарш Далла тасбихь деш ду шуна. Вайна лелаш долу хиш АллахӀан омран муьтӀахь долуш Далла тасбихьца лелаш ду шуна. Лаьттах хьаяьлла йолу буц дитташ, аса мехаш уьш техкочу хенахь АллахӀан тасбихь деш ду шуна. ХӀара дерриг латта эчиг Далла Ӏибадат деш ду шуна. ХӀора зуламхочо лелош долу герз АллахӀан Ӏибадат деш ду шуна. ХӀора зуламхочо Ӏуьйгуш долу, цо лелош долуш долу рицкъанаш АллахӀан рицкъанаш ду шуна. АллахӀа мел кхоьллина хӀума Далла Ӏибадат деш ю шуна, керста нах, мунафикъ нах боцурш. Ша долу хӀума АллахӀан Ӏибадат деш ду, керста нах, мунафикъаш боцурш. Оцу паччахьо хьавала вайтира Ахьмад Баннан. Я Ахьмад, воьлхуш вара паччахь. Я Ахьмад, ма тамашийна бу хьан болх. Хьо стенах кхоьру те? Хьо кхера а ца велира? Хьовсийша, Ахьмад Баннан бохург. Бакъдерг дуьйцуш волчу Ӏеламчу стага, АллахӀ цхьаъ хилар шен даг чохь долуш волу, АллахӀ воцчуьнгара кхерам боций хууш волу, АллахӀан тӀе болх биллина волуш волу Ахьмад, цо элира: ша кхоьру-кх, ша долу хӀума кхоьллина а волуш, берриг ницкъ шена а болуш волу АллахӀ Дела жоьжахатех кхоьру-кх ша. Ша оцу набахти чу лоьмацан ша чу ваханчу хенахь, шена цу чохь и лом ду я дац ца хиънера. Шен оцу лоьмаца бала а бацара, ламаз хан герга яра, ша шен ламазан дӀахӀоьттинера. Делахь ша цхьана хӀуманах кхийрира цу набахти чохь. И лом шеца ловза а даьлла, цо шен бат шаьш шена тӀе хьоькхуш, шайн бедар нажас йира, ламазан ша нажас волуш ламазан дӀахӀоттарх кхерара ша. И ду-кх хушуӀ, и ду-кх АллахӀах кхерар. АллахӀ Дала тӀаккха кхаъ боккху-кх: «قد أفلح المؤمنون», ма декъала хилла-кх бусулба нах. «الذين هم في صلاتهم خاشعون», уьш бу уьш шайн ламазаш тӀехь хушуӀ долуш, Делах кхерар долуш болу бусулба нах. И ду-кх и хушуӀ, Делах кхерар. И ду-кх Делах кхерар шен ламаз тӀехь, ламаз лардар. «الذين هم في صلاتهم خاشعون» ма боху Дала иза. Дала ца аьлла-кх иза: «الذين هم إذا يصلون يخشعون» аьлла ца аьлла-кх Дала. Уьш ламазаш дечу хенахь хушуӀ хуьлуш бу ца аьлла Дала. «الذين هم في صلاتهم خاشعون». Хьовсийша, мел говза боху Дала. «في صلاتهم خاشعون». «في» Ӏарбойн маттахь чоьнна боху маьӀна ду, цхьана хӀуманна чоьнна. «في صلاتهم», шайн ламаз чохь болчу хенахь. Чохь, «في ثوبهم» аьлча, масала, Ӏарбойн маттахь шен бедар юккъахь верг хир ву. Бедар вай леладо, йовхонна, шелонна вайша лардайта, амма АллахӀ Дала «في صلاتهم» аьлча, шайн ламаз чохь болуш, бедар чохь санна шен ламазан чу а ваьлла волчу хенахь, бедар вай йовхонах, шелонах лардаре терра, хьан ламазо хьо вон мел долчу хӀуманах ларвеш ву. АллахӀ Дала мел говза аьлла иза: «الذين هم في صلاتهم خاشعون». Шайн ламазаш чохь, шаьш ламазаш чохь болуш, Делах кхоьруш берш бу-кх уьш. «والذين هم عن اللغو معرضون». Уьш бу-кх уьш, цхьа эрна долу, эцах пайда боцуш, осал долчу хӀуманах дӀахьаьвсаш берш. Царна ца деза. Ас бусулбачу нахана, ас Делах кхерар чӀогӀа долчарна, ас шайн ламазаш тӀехь хушуӀ долчарна эрна долуш долу, шен динехь я дуьненахь пайде доцуш долу, пайда боцу хӀуманаш цунах дӀахьовза уьш. «والذين هم للزكاة فاعلون». Уьш бу уьш шайн даьхнех закат луш берш. «والذين هم لفروجهم حافظون». Уьш бу уьш шайн баьхке меттигаш ларъеш берш. Зина дарх, кхидолу Далла реза воцуш долу хӀуманаш леладарх. «إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون». Шайн хӀусамнанош боцчарах бехке меттигаш ларъеш боцуш. Шайн бехке меттигаш цара ларъе хӀусамнанош шайн хьанал болчаьрца йоцучу меттехь. Уьш ларлуш бу-кх Делах кхерар тӀехь. Амма ас дозанал тӀехвуьйлуш верг, боху Дала, тӀехваьлларг ву-кх иза тӀаккха. «والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون». Уьш бу уьш, боху Дала, шайн аманат, шайн тӀедиллина долуш долу хӀума, шаьш йина йолу чӀагӀонаш, уьш ларъеш болу бусулба нах бу-кх уьш. إخوة الكرام والعقيدة. Хьалераме бусулба вежарий. Хьалераме бусулба нах. АллахӀ Дала Къуръан чохь: «يا أولي الألباب», хӀай хьекъале дай аьлларш, хӀай хьекъале дай. АллахӀ Дала вайга кхайкхина шуна. Шайн чӀагӀонаш, шайн тӀедиллинарг лардеш берш бу уьш аьлла. ХӀара зама йоьхна заманахь нисделла вай. Зама йоьхна яц шуна. АллахӀ Дала заман ма ле боху. И зама ша кхоьллина зама ю, шен заман ма ле. Адамаш ду шен-шен заман чохь бехлуш. Таханлера зама тешам дӀабаьлла зама ю шуна, хьай лераме бусулба нах. Тешам юкъара гӀелбелла шуна лаххарчу барамехь. Бусулба нах, бусулба вовшашка дийца, тешамаллин хӀума а доцуш. Веш вешех дагавала шариӀатехь кхоьруш, цунах шен зулам далар кхоьруш, фитнаш даьржина хан ю шуна. ХӀокху замангахь уггар хала ду шуна. Дала шена тӀедиллинарг кхочушдеш, ша йина чӀагӀонаш ларъеш болчарна АллахӀ Дала даим хила йолу ниӀмате ялсаманаш чӀагӀо йо шуна. Сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сийдолу элчано кхаъ ма баьккхина, баккъалла а, ма дукха беза-кх шена шен асхьабаша. Баккъалла а шеца ялсаманехь хир бу-кх ша гинарш, баккъалла а шеца ялсаманехь шух шен асхьабех 10 санна шена дукха а безаш, шеца ялсаман чохь цхьаьна гулбийр бу-кх. Шул тӀаьхьа богӀур болуш, ма йоккха декъалалла ю-кх аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега а гина, шен матта буьйцучу хенахь шеца ийман диллинчарна ма йоккха декъалалла ю-кх. Юха аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ТӀуба, ва тӀуба, ва тӀуба», ворхӀаза аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ВорхӀаза: «Ма йоккха декъалалла ю царна, ма йоккха декъалалла ю царна, ма йоккха декъалалла ю царна, ма йоккха декъалалла ю царна», боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ворхӀаза аьлла. «Хьанна ю, я Мухьаммад?» асхьабаша аьлча, ша гина а воцуш, шеца ийман диллинчарна. Ма йоккха декъалалла ю царна асхьабашчул ворхӀаза царна, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шайн бӀаьргашна гина а воцуш, хӀокху ислам дин чохь ийман чу лаьттинчарна. ВаллахӀил Ӏазим, шух 10 асхьабал дукха везар ма ву шена, царах цхьа стаг а оцу яьржина заманашкахьа, и адамаш даьржина йолу заманашкахьа, шен ийман чохьа лаьтташ волуш, ша йинчу агӀонаш тӀехь берш. Ша цаьрга ваӀда йо-кх, ниӀмате ялсаманаш чохь шен царна цхьаьна хир ма бу уьш. Ма йоккха декъалалла ю иза. «قد أفلح المؤمنون», ма декъала хилла бусулба нах. Ма ирсе бина АллахӀ Дала вай. Ша вовзийтарца, шен сийдолу Мухьаммад ваийтарца, и ислам дин вайга хьакхачадарца, ла илахӀа иллаллахӀ вай дегнаш чу яздарца. АлхьамдулиллахӀ, ма йоккха декъалалла ю-кх вай. ХӀара зама ерзина, хӀокху заман чохь фитнаш даьржина, адамаш тешам дӀабаьлла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, йийцина зама ю хӀара. Тешам дӀабер бу шуна шуна юккъе. Ӏуьйренга вер ву шуна шуна юккъехь, бусулба а волуш, суьйранна керста а волуш. Суьйренга вер ву шуна шуна юккъехь, бусулба а волуш, сатасале керста а волуш. ХӀара зама ю шуна, хӀай лераме бусулба нах, шен чохь фитнаш дукха даьржина. ХӀокху заман чохь галваларца стаг сиха хуьлуш, Делан лом хилла лаьцнарг иблисан жӀаьла хуьлуш. АллахӀ ризкъано, АллахӀ ризкъано кхачам шена бешшехь, хьарам долчу некъахь ризкъ лоьхуш, АллахӀ воцчуьнгара гӀо лоьхуш. ВаллахӀил-Ӏазим, хьуна вуьсур ма вац хьуна цхьа а, хьуна гондахь хир ма бац хьан накъостий, хьо вуьтур ма ву хьайн лахьти чохь хьо. Хьо вуьтур ма ву хьайн лахьти чохь хьо цхьалха цхьаъ. Хьоьца цу чу дуьллур ма дац хьан герз. Хьоьца цу чу дуьллур ма дац хьан ницкъ. Хьоьца цу чу буьллур ма бац ахь хьарам гулбина даьхни. Хьоьца цу чу бохкур ма бац хьан хехой, хьо ларвеш берш. Цу чу хьо вуьллур ву хьо цхьаъ. Оцу лаьтта неӀарш тӀехь, кешнаш тӀе, хӀора кош неӀар тӀе яздина долу дера. Шу доьрзур ду тхоьга, цӀенна долуш, шу дуьнен чу ма даххара. ХӀора кош неӀар тӀе дӀаяздина ду иза, шу дирзи тхоьга дерзина цӀенна, шу дуьнен чу ма довллара. Цу дийнахь хьуна карор вац хьуна, даим дийна волуш волу цхьа АллахӀ бай. ХӀара зама ю шуна, лераме бусулба нах, шен чохь фитнаш даьржина, тешам дӀабайна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа зама йогӀур ю-кх шен умматан хала йолуш. Цхьа зама йогӀур ю шен умматан хала йолуш. Оцу заманашкахь ислам дин бусулба нах муха хир бу хаьий шуна, боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Хиш кхуьйсуш долу туьгӀанаш санна церан деш дегнаш гур ма ду шуна, дан хӀума доцуш, барт боцуш карор бу шуна уьш. Царна юкъахь тешам боцуш, царна юкъахь хьарам некъ лелош, некъа юккъахь, нах дӀасалелачу меттехь, зина деш стаг, зуда гича, оцу заманахь уггар ийман дерг хӀокхара дӀадовла нах болчара олуш болу нах болуш. Уггар ийман долу нах. Цхьа зама йогӀур ю шуна, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. ХӀара зама ю шуна иза. ХӀара хан ю шуна иза. Кхо-диъ де хьалха, и метта маьждиг хьалха лахарчу. Цу хьалха машен дӀа а хӀоттийна, зина деш стаг, зуда ду. Цу чохь хьалха маьждиган дуй баа йисча, 10 гӀулч генахь бац уьш. Оцу маьждиг хьалха тӀе а вахана, бусулба нах боху цаьрга: «ХӀокхара дӀадовла, хӀокху нах бац дӀасалелаш. Эхь ца хета шуна?» ХӀара зама ю-кх Элчано юьйцуш ерг, Ӏалайхиссалату вассалам. Царна хӀун дийр ду ахь? Цаьрга хӀун бохур ду ахь? Вай дегнаш ду-кх тахана хиш кхуьйсу туьгӀанаш санна деш, дан хӀума дац? Ийман гӀелделла, лахдаларх лахделла. جددوا إيمانكم إخوة الكرام. Карладаккха шайн ийман. Ла илаха иллаллах дукха бахарца. Ла илаха иллаллах дукха бахарца. Лераме бусулба нах, АллахӀ Дала ваӀда дина шуна. Вай дагардина долу дакъонашна хьа а баьхкина, шайн тӀедиллинарг лардеш тешаме а болуш, шаьш йина йолчу агӀонаш кхочушъеш берш. والذين هم على صلواتهم يحافظون. Даим шайн ламазаш лардеш берш бу уьш, боху Дала. أولئك هم الوارثون. Уьш бу-кх уьш тӀаьхьало йийр ерш. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Уьш бу-кх уьш, оцу Фирдавсал аӀла ялсамани чохь даим бохкур болуш, оцу ялсамани тӀаьхьо йийр ерш. ХӀара ислам дин ду шуна, лераме бусулба нах. ХӀара ислам дин ду шуна, сийдолу Мухьаммада, Ӏалайхиссалату вассалам, хьама кхайкхадар. ХӀара ислам дин дац шуна, ледара ислам дин. ХӀара ислам дин дац шуна, цхьаболчу наха ма-аллара, традиционный ислам. ХӀара ислам дин дац шуна, ахь маттехь ла илаха иллаллах аьлла чекхдолуш, АллахӀ Дала хьуна тӀедехкина хӀуманаш ду хьуна дуккха. Хьо дуьнен чу валлачу хенахь, хьан сина хаьа хьуна хьоьга аьллий? ХӀунда аьлча элчано боху дера, Ӏалайхиссалату вассалам, иза. ХӀора адам дуьнен чу долчу хенахь, цуьнга кхайкхар до, хьуна тӀедохкуш тешамаш хӀумаш ду хьуна, аманаташ ду хьуна, хьуна тӀедохкуш, кхочушделахь уьш. Амма стаг дӀакхелхинчун чуьра са дӀа ма даьллинехь, оцу каша лаьхьтий чу а виллина, неӀарш тӀе ма чӀагӀнехь, цу чохь дуьххьара кхин цкъа а кхайкхар доху цуьнга: «لماذا ضيعت أمانتي؟» Хьайн тӀедиллинарш зе хӀунда дайира ахьа? Кхочуш ма ца дира ахьа уьш? АллахӀ Дала Къуръан чохь ма аьлла: «Шуна моьтту ду, шу массанаш ла илаха иллаллахӀ, аманна, оха ийман дуьллу бахарх шаьш Ӏаддуьтур ду моьтту шуна?» Иштта дац и, боху Дала. Иштта дац иза. Хьан матто алар кхаъш дац и, хьан даг чохь хила дезаш ду иза. Хьан даг чохь хила дезаш ду ла илаха иллаллахӀ. Лераме бусулба стаг хьо ма хила, оцарах тера ма хила хьо. АллахӀ Дала Къуръан чохь шайн куц далийначарах Дала лардойла церан дегнех. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Нахах бу-кх, нахана юкъахь боху Дала. ХӀара Къуръан элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу шира заманашкахь хьалха доссийна хилар. Шуна ма мотталаш, цу заманан хьукма дина чекхдаьлла, къематде даллалц АллахӀ закон, АллахӀ муӀжизат ду шуна хӀара Къуръан. ХӀара Къуръан лардан дезаш, хӀора ла илаха иллаллахӀ олучун вортех хьаьрчаш ду шуна Къуръан хьукм. ХӀоранна а хӀокхунна юкъара ваьлла вац шуна цхьа а, кхунах хьалха витина вац шуна цхьа а. АллахӀ Дала хӀокху Къуръан чохь хӀинца аятехь хьабахахь, хьалха и аьллехь, хӀинца а бу-кх и нах. Даимна къематде даллалц доссийна ду-кх хӀара Къуръан. ومن الناس, боху АллахӀ Дала, нахах бу-кх адамашна юккъахь, من يقول آمنا بالله, оха ийман дуьллу-кх Делаца, وباليوم الآخر, къематчу дийнах тешаш ду тхо, тхо бусулбанаш ду бохуш а нах хуьлу, وما هم بمؤمنين, бац шуна уьш бусулба, боху Дала. Бац шуна уьш бусулба. Шуна ца хаьа церан дегнаш чохь дерг, АллахӀ боху, шена хаьа церан дегнаш чохь дерг. Уггар хьуламе йолу шу ойланаш тӀекхуьуш АллахӀ ву шу. Шена хаьа уьш, боху Дала, бусулба бац уьш. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. АллахӀ Ӏехаво цара, бусулба нах Ӏехабо цара. Моьттуш бу уьш шаьш Дела Ӏехаво, бусулба нах Ӏехабо моьттуш бу уьш. وما يخدعون إلا أنفسهم. Цара Ӏехош дерш шайн догӀмаш бен дац. Цара шаьш-шаьш бу Ӏехош берш. في قلوبهم مرض, боху Дала. Церан дегнаш чохь цамгар ю, فزادهم الله مرضا. Шайн цамгар кхин а сов йоккхур ю цара. Мунафикъ нехан сифат ду Дала далош дерг. فزادهم الله مرضا. И цамгар ша кхин а сов йоккхур ю царна. Мунафикъ нехан сифат ду иза. ХӀунда? Маттахь олу цара шаьш бусулба ду. Маттахь олу цара шаьш Делах теша, элчанна тӀаьхьа дозу олу цара. Амма дегнаш чохь дац церан ийман. ولهم عذاب أليم. Лазаме Ӏазап хир ду-кх царна, بما كانوا يكذبون. Цара харц динарг цара биттина пуьчаш бахьана долуш, боху Дала. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. Ахь цаьрга аьлчахьа, ахь оцу нахе аьлчахьа, бохамаш ма бе, зуламаш ма де латта тӀехь, харцо ма лелае ахь аьлча, цара олу: «Тхо мукъале нийсо еш дерш ма ду, хьо ван ала гӀерта тхуна, тхо ду бакъо еш дерш, тхох бацара ницкъ, тхо ду нисделларш», олу цара. ألا إنهم هم المفسدون. АллахӀ Дала боху, бакъ дац и боху. Уьш бу шуна бохамаш беш берш, ولكن لا يشعرون, делахь ца хаьа шуна царна. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. Бусулбачу нахана юккъахь уьш цхьаьна кхетча, цара олу: «Тхо баккъалла бусулбанаш ду, тхо диканаш ду», – бохуш, бусулбачу наха дагардийцуьйту уьш. Амма уьш шаьш цхьалха бисчахьа, шайн керста нахаца, шаьш санна болу мунафикъ нахаца уьш цхьаьна бисинчу хенахь, цара олу: «Тхо шуьца ду шуна, тхо оцу бусулбачарах хердаш дара шуна». Хьовсийша, мел сонта бу и бусулба нах, олу цара. СубхьаналлахӀ! АллахӀана гуш ду шуна иза. إن الله يمهل ولا يهمل. Хан луш ву шуна, вицвелла Ӏаш вац шуна. ДӀалоцур ву шуна хӀора а, хьесап дийр ду шуна. الله يستهزئ بهم. Дала ша ву-кх муха царах кхерчаш боху. ويمدهم في طغيانهم يعمهون. Царна хан елла ша, шайн тилар чохь шайна ма-луъу уьш лелийта. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى. Уьш бу-кх уьш нийсонах шайн харцо йоьхкина болу. فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Баккъалла ма са ца йина цара шайн йохка-эцарехь, нислур болуш бац-кх уьш. Нислур болуш бац-кх уьш. АллахӀ Дала ваӀда йина, баккъалла а, Шен нийса хир болу ислам дин тӀехь вай дагардина дакъош чохь болчарна Фирдавсал аӀла лур ю ша. АллахӀ Дала ваӀда йина, вай шолгӀа дийцина дакъа Дала лардойла царах, и мунафикъ дегнаш долчарна, иза ша жоьжахати чохь оцу керста нахана бухахь буьтур бу ша, церан соьла тӀе а юьтту ша. Лераме бусулба нах, ахь куралла ма йойла хӀокху лаьтта тӀехь, хьайн ницкъ дукха бу моьттуш, хьайгахь толам бу моьттуш, хьо цхьаьнга хьаькаме хьо тевжичи, и хьаькам даим ву моьттуш, я цхьа ницкъ болчу стаге хьо тевжичи, цо хьо ларвийр ву моьттуш. Мила ву хьо ларвеш верг дийнахь, буьйсанна? АллахӀ. Мила ву хьан хьекъал лардинарг? АллахӀ. Мила ву хьан дог лардинарг? АллахӀ. Мила ву хьуна доьзалш луш верг? АллахӀ. Мила ву хьо дуьнен чохь рицкъ делларг? АллахӀ. Мила ву хьо дуьнен чуьра дӀакхалхор верг? АллахӀ. Мила ву хьо хьайн каш чохь хьесап дийр дерг? АллахӀ. Мила ву хьо къематчу дийнахь гӀаттор верг? АллахӀ. АллахӀ Дела ву-кх иза. Цунна гуш ву-кх хьо массо а хьолехь. Хьо нахана цхьа моттагӀа еш, хьо нахана цхьаъ тардалийта гӀерташ валахь, АллахӀ Дала шен Къуръан чохь далийна хьуна. Хьо хьайн ненан кийрахь волуш дуьйна хьо вевзаш вара ша. Мича хӀуманца куралла еш ву хьо аьлла? ХӀун моттийта гӀерташ ву хьо? Хьо хьайн ненан кийрахь волуш, адам хилкъат сурт хьох кхолла а далале, ахь мел лелор дерг хууш вара ша, мича хӀуманца йо ахь куралла? Ӏумарул Хаттаб, Дела реза хила цунна. Ибн Ӏаббас боху, Дела реза хиларна: шаьш вовшах кхаьччу меттехь, шаьш вовшийн хьехаме дош олучу меттехь, Ӏумар дукха вийцалаш, Ӏумар вуьйцучу меттехь бакъдерг дуьйцур ду аша, бакъдерг дуьйцучу меттехь Дела хьехош, Дела дагавогӀуш хир ду шу. Дела хьехош, Дела дагавогӀучеран дегнаш синтем бу, даим хир йолу ялсамани царна. И Ӏумар ву-кх иза. Ибн Ӏаббас, Дела реза хила цунна, цхьа юькъачу буьйсанна ша вара арахь лаьтташ. Шена вайра, гина цхьа кист доьллина, цу чохь хи а долуш, Ӏумар буьйсанна юккъахь шен керта хӀусаме чу воьдуш гира шена. Кист хӀун ю? ЦӀоканах еш хӀума ю, и чу шорта хи дуттуш, хьалха заманашкахь лелийна, кист олу цунах вай. И кист гина а доьллина, цу чохь хи а долуш, Ӏумарул Хаттаб чу воьдуш вайра шена буьйса юккъахь. Ӏумар ву те я вац те бохуш ойланашкахь ша виснера. ИншааллахӀ таӀала, кхана хоттур ду-кх ша цуьнга аьлла дитира ша и масала. ШолгӀачу дийнахь Шена Ӏумар вайла ша хаьттира цуьнга: «Я амирал муъминин, хӀай бусулчу нахана тӀехӀоьттинарг, хӀай бусулчу нехан паччахь! Сийсара буьйса юккъахь ги кица доьллина хи чохь, хьо варий те чу воьдуш шена гинарг? Я кхин вара те иза?» Ӏумар боху: «Ша вара-кх и, валлахӀи. Буьйсанна юккъахь шен чохь ша вижина Ӏаш волуш, шен даг чу ойла иккхинера, хьо вац амирул муъминин аьлла. Амирул муъминин, бусулчу нехан амир вац хьо. Бусулчу нахана тӀехӀоттийна паччахь вац хьо», аьлла, куралла даг чу иккхинера шена, сихонца хьала а иккхина, кица ги доьллина хи да вахара ша, ша Ӏамор ду хьуна хьо дегӀ, хьайна лууш дийца ца дезий хаьа. Ша Ӏамор ду хьуна хьо дегӀ, ша хоуьйтур ду хьуна гӀиллакх муха хила деза. ХӀай Ӏумар дегӀ, боху, ша шега бехк боккхуш и хи да вахара ша. Хьовсийша цуьнан ийман, шен даг чу иккхина ойла. Хьо вац бусулчу нехан паччахь аьлла, шен даг чу деана аьлла, шен дегӀан гӀиллакх Ӏамо, шен дегӀан амал йохорхьама, ги кица доьллина геннара хи да вахара Ӏумар. И дуй Делах кхерар, и дуй Далла тӀе болх биллар. Шуна хаьий Ӏумар, цуьнан дахар хӀун хилла, и муха паччахь хилла, и паччахь волчу хенахь цуьнан бух тиссина гӀайбанаш хӀун гӀайба хилла, цуьнан бух тесна гоь хӀун хилла, цо тӀетесна долу юргӀа хӀун хилла, цо бууш болу кхача хӀун хилла хаьий шуна, хӀай лераме бусулба нах? Цуьнан бух тосуш йолу гоь Ӏаьржа латта хилла шуна. Цо тӀетесна долу юргӀа сийна стигланаш хилла шуна. Цуьнан гӀовлингахь гӀайба Делан тур хилла шуна. Цо бууш болу кхача туьхий бепиг хилла шуна. Цуьнга цхьана дийнахь аьллачу хенахь асхьабаш: «Я Ӏумар! Я амирал муъминин! ХӀай бусулчу нехан паччахь, хӀай Ӏумар! Хьайн дегӀан кӀел мотт хӀунда ца буьллу ахь? Хьайн коьрта кӀел гӀайба хӀунда ца буьллу ахь? Я Ӏумар, мерзаниг кхача хӀунда ца бу ахь? Жижиг хӀунда ца ду ахь?» Аьлча Ӏумар аьлларг хаьий шуна, лераме бусулба нах? Ӏумар аьлла-кх тӀаккха: «Ша шен бухе а тосур ю, ша шена тӀе а тосур ю, ша юур ю, элчано диннарг дийр ду ша, ша хоттур ду шен йоӀе Хьафсате». Бусулчу нехан нана хилла йолу, элчан хӀусамнана хилла иза, Ӏумарул Хаттаб йоӀ Хьафсат хилла вай сийдолу элча Мухьаммадехь, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо шен йоӀе Хьафсате хаьттина: «Я Хьафса, элча дӀавуьжуш болу мотт бийцахь шена, элчано тӀетосуш хилла юргӀа а бийцахь шена, элчано бууш хилла болу кхача а бийцахь шена». Хьафсат цуьнга элира: «Я аби, хӀай шен да, и хьан сийлахь элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вара хьуна лаьтта тӀе дӀавуьжуш. Цуьнан тӀетосуш яра хьуна шен оба. Цуьнан гӀовлинга диллина яра хьуна гӀагӀ, щит олу цунах. И гӀовлинга юьллуш вара хьуна иза. ЦӀаллиг вара цкъа ша цуьнгахь йолуш, вуззалц цо бепиг дууш гина яц хьуна ша». Аллаху акбар! Мухьаммад! Хьабибуллах! Далла дукха везна волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вуззалц цо бепиг дууш гина дац шуна шен Хьафсат аьлла, Ӏумар мохь туьйхира: «Валлахил Ӏазим, кхин сов даьккхира, иза ша дуур ма дац, ша ву тоьлла ву Мухьаммадал», аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И дара Ӏумар дахар. Ӏумар дегӀа гӀаргӀира дан доьрзу чуьйраш дукха масаллина, Ӏумар олуш хиллера шен гай тӀе куьг дуьллий: «ХӀай шен гай, хьайна ма луъу гӀаргӀира дийр ду ахь. Валлахил Ӏазим, ша шайн Делах дуй ма бу хьуна, цхьа бусулба бер меций долуш хьо юзарна-м ца кхоьру хьуна ша. Цхьа бусулба стаг лаьтта тӀехь меций а волуш, хӀокху цергаш жижиг хьовшарна ца кхоьру шуна ша». И ду-кх ийман, и ду-кх хушуъ, и ду-кх элчано дийцина долу, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба ма вац стаг шена дезарг шен вешина дезаш вацахь. И Ӏумар ву-кх иза, шена дезарг шен вежаршна дезаш хилла. И ву-кх и Ӏумар, тешам ларбеш хилла волу, и ву-кх и Ӏумар, шен ламазаш лардеш хилла волу, и ву-кх и Ӏумар, Делах кхерарний а, цуьнан къинхетаме сатийсарна юккъахь хилла волу. Оцу лекха хир волу АллахӀа шен нийса хир болу новкъа тӀехь нисдойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала вай дегнаш цӀандойла нифакъах. Оцу лекха хир волчу Дала мунафикъаллин маданах вай дегнаш цӀандойла. Оцу лекха хир волчу Дала вай Ӏамалш рияах ларйойла. Оцу лекха хир волу Дала шен лазаме хир долу Ӏазапах лардойла. Оцу лекха хир волчу Дала: «Къад афлахьал муъминун!» Ма декъала хилла и бусулба нах бохуш долу, ша декъала бинчу бусулбачу нахах а дина, оцу Фирдавсал аӀла тӀаьхьо йийр йолчу бусулбачу нахах дойла вай. Сийдолу элчано аьлла шуна, хӀай лераме бусулба нах: «Куллуна ядау хатаъ, ва хайрул хаттаина ат-таввабун». Дерриг гӀалатлон дай ду вай, вайх гӀоле верг дохко волуш верг ву шуна. ХӀай лераме бусулба нах, гӀалат волуш массо а ву шуна, вайх гӀоле верг а дохко валар дукха дерг ву шуна. Юха боху шуна вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ал-маръу маӀа ман ахьабба». ХӀора къонах шен дукха безачаьрца цхьаьна хир ву къематчу дийнахь. Оцу АллахӀ Дала вайн дукха везаш волу Мухьаммад байракх бухьа гулдойла вай къематчу дийнахь. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.